Ай доғыр өз вақты өлен. Өз вақты өленні сүйжәр алмалар. Башағай дұрмышты дарып ма қалбым? Қысын ма? Хен ме зат ер бәйір болыр? Бір өмірді нұң алады қайғы бар. Адамларын қарасы бар. Ағы бар. Шүкір, еңі әқлі задың чәгі бар. Қысын ма? Хем ме зат ер бәйір болыр? Бұғдайы соғдысың чайырды ғайя. Лачыны өйкініп, қарғады ғайя. Чейбіқлар чүйрігер, түңгілір ғайя. Қысын ма? Хем ме зат ер бәйір болыр? Ешевің ізіна тіркелім дүйе, намысын үлінміш өз үтін ие, ұрпық тозап кедия, бұт намаз ғая. Қысын ма, хем ме зат ер бәйір болыр? Мадам болып тұрмызды қызың доғды, башың белін тұт, песі тұт пәлі, күштің маталларының декілжі алы. Қысын ма, хем ме зат ер бәйір болыр? Ер бәйір болыр, ер бәйір.